ngodalin sing misi kerauhan tidak afdol gitu. Kalau sing mragatang gaé to gitu. Akhirnya ada satu kasus di Badung niki. Kramané ajak satak seket, ajak satak kerauhan. Né seket sadar, makelo-kelo kenyel né seket ngurusang né satak milu kerauhan. Inggih raris. Ida Ratu Anak Lingsir sané banget pisinggihang titiang. Kémaon puniki ring angga pamangku titiang ampura, titiang nunas galah. Puniki wénten puniki saking Jero Gedé, taler posisinya saking pamangku sapunika. Puniki wénten nakénang antuk sajeroning ngamargiang pangabénan sampai dengan nganyut sapunika, napi dados kamargiang olih dané sané sampun mawinten wiwa tapak gana sapunika. Nika sané pinih ajeng. Kénten. Niki saking Jero Gedé, taler saking pamangku wénten panyampaian asapunika. Titiang puniki wantah nglaurang kénten niki. Nggih. Nang raris nomor sané kalih, titiang driki mawali ngaturang dahat suksmaning manah ring Ida. Nggih, raris, raris. Puniki titiang ampura, titiang dumun taler polih. Nah, artinya nika ngayah ring désa kénten. Sareng ring prajuru kénten niki. Sané dumun niki taun-taun lalu. Nah, dadosné puniki ring sajeroning paridabdab parilaksana upacara kamargiang, driki kasinahannya wantah malarapan antuk dresta-dresta sané sampun mamargi sapunika. Nah, inggih sapunika, titiang driki nunasang ring para prajuru sané mangkin, sapunapi bénjangan yén wénten puniki upacara-upacara, sumangdané sampun kapastikayang puniki kapaduang antara dresta dengan sastra sapunika. Duaning driki saking dumun punika wantah pangabaktiané sejauh suci gedé, taler punika bebanten-bebanten sané tiosan, kénten. Sapunika. Ida Anak Lingsir antuk kekirangan, kelebihan atur titiang puniki, taler titiang nunas ampura. Puputang titiang antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om. Suksma Pak Dianyana. Ratu Anak Lingsir, durus sampun, Ratu. Nggih. Mangda. Jadi satu pertanyaan langsung dijawab, mangda ten mamerek TV, sap. Siki Pak Gedé Adnyana indik pangabénan, dados ten kapuput olih sané sampun mawinten wiwa utawi matapak gana. Sapuniki, da ja pamangku manut sastra, sulinggih tidak boleh ngabén, muput pangabén, yéning durung wusan madiksa nglinggang wéda saha mapulang lingga. Mangku cek sulinggih cek ndak boleh, lamun durung mapulang lingga. Apalagi pemangku. Di mana masalahnya? Niki. Apa ndak boleh? Kalau hanya narpana pitra boleh. Awanang wénten ring sastra, ri sakuéh jagat kabéh mijil saking Batara Siwa, lina ya juga ika maring Siwa Loka. Ketika semua puniki mijil saking Batara Siwa, wenang mulih ke Batara Siwa, untuk bisa mulih ke Batara Siwa, wenang dadi Siwa. Maka ring sajeroning pangabénan, wenang sané kabaos ngaskara alias madiksa dwi jati Sang Hyang Atma. Pertanyaan kita, bolehkah orang yang belum didwi jati niksa atma yang harus dijadikan dwi jati? Tidak boleh. Ki prinsip pertama adalah sampun madiksa dan sudah mapulang lingga. Tetapi, ampura niki, Ida Anak Lingsir kemewahan, nah, kan di Parasida Pusat niki, tidak semua di seluruh Nusantara ada sulinggih. Bagaimana mengantisipasi itu? Ya. Hanya untuk berlaku di luar daerah. Yang tidak ada sulinggihnya, maka Ida Pandita ngadegang Mangku Dwija. Kemarin kita cetak hampir 80. Dengan catatan, kalau di daerah itu sudah ada sulinggih, jangan coba-coba nyemak gaé. Karena Anda baru memiliki SIM C membawa truk, harus SIM B umum. Nggih. Nah, kalau memang belum seperti, apalagi ngerasa ngaben niki, harus dikembalikan kepada sulinggih. Pertanggungjawabannya berat. Nggih. Wiwa nika pun pawinten marajah selikur itu sama dengan Jero Gedé, sama dengan Bawati, hanya tidak berisi séda raga. Kenapa séda raga itu pemutusan hubungan, dia tidak masih sebagai walaka, tapi anak-anaking brahmana. Kan dia sudah jadi brahmana, niki syarat. Yéning dumun tan weruh pwa sira, kalau memang tidak tahu Anda semua, tidak masalah. Mangkin yén sampun nawang, ampun uning, ampunang ngambil karya nika. Ki pesan anak lingsir niki. Kecuali dengan catatan seperti daerah Tabanan, daerah Penebel ke utara, sama sekali sulinggih belum pernah. Mengapa? Karena di situ kita masiwa kadi punika anak sel wau. Sida angga guru ada pura apa, pura Siwa, pura Dukuh rika nunas tirta. Kala puniki, daweg niki nak lingsir, tukang pamuput ngaben mati di Tabanan, ya nak lingsir rauh mrika. Terutama kemarin nika sempat ke Tengkudak, sempat ke Wangaya Betan apa nika. Kroning mangkin raga tingkep ring sastra, napi malih akéh mangku panganggon suamba niki ledangan niki, ampunang dumun kangguang sangku anggén. Maka ngaben pun kalau memang drestané kal nganggén Siwa Sidanta, wenang sang maraga Siwa paripurna né sampun mapulang lingga, patutné sané nglaksanang pangabenan. Indik pamargi dresta, sekarang ini sedang marak kita kembalikan dresta lokal, gitu. Ida nak lingsir sederhana, ketika kita bicara dresta lokal, artinya tata laku beragama itu dresta. Tata sarana beragama itu adalah dresta, cara pandang namanya. Balik sekarang, punya nggak framework? Apa itu framework? Tata pikir. Kalau tata pikirnya hanya sekedar sebuah kesepakatan, kita tidak bisa nyantol. Kemarin nak lingsir kok ikut tentang Hindu Nusantara, webinar sampai 7 jam itu. Kaharingan masuk, orang Toraja masuk, orang Sidrap masuk. Upacaranya sama, ada kesamaan dengan kita di Bali. Nah, saya kembali minta. Terus tata pikir Anda, framework Anda, format Anda apa? Niki ini penting. Maka kadi punika wau ada srada, ada tatwa, ada jenyana, jenyanané kéngkén. Tatwanya gimana? Maka tugas kita sekarang harus menginventarisir, mungkin niki karena lingsir bilang agama ndak bisa lepas dari budaya lokal, disebut teoantropologi dalam bahasa kampus. Ini penting. Karena teoantropologi mesti harus ada pembahasan. Teologi lah ilmu tentang Tuhan, antropologi bagaimana manusia beragama itu yang perlu. Apa pola pikirnya? Nah, lingsir ten masih akan membumihanguskan tradisi lokal ini, di mana kita akan tempatkan? Seperti kebayan, kan ndak hilang kan begitu. Silakan pakai kebaya. Di hal mana? Kan. Sapunika? Maka sesungguhnya dresta pun ada sastranya. Maka wénten sastra dresta, kula dresta, loka dresta, kuna dresta. Bahasa kerennya sastratah, gurutah, swatah, keloktah. Ini biasanya. Sastratah, petunjuk sastra. Gurutah, guru yang ada. Swatah, apa yang telah memargi selama ini. Kaloktah, apa menjadi kesepakatan umum. Yang penting kesepakat itu punya dasar tatwa dan jenyana. Sapunika Pak Adnyana? Nggih. Kita saling gesek-gesek niki. Nggih. Hanya harapan kita ke depan, kita akan lemah kalau kita tidak punya sastra dresta. Napi wénten sapunika, anak-anak kita sudah pintar apa? Melihat Mbah Google. Di YouTube. Nggih, kita lihat, kita browsing aja, ketemu dah. Mana ndak bisa terbuka saat ini? Kalau ini tidak jelas kita menjelaskan, mangkin tua-tua kita kan ditinggalkan, agama apa nih sing ada dasar gitu. Maka tidak heranlah umat Islam menyebut kita sebagai agama bumi alias agama kesepakatan gitu. Tapi kalau memang kita tidak punya alasan untuk menjawabnya, nah nikilah, nggih. Tapi alon-alon. Karena masalah agama, masalah rasa emosi. Kalau ini dihilangkan tidak enak ini itu. Padahal di Badung bisa kerauhan, oke. Trans itu. Sama Denpasar. Kalau ngodalin sing mesti kerauhan tidak afdol gitu. Kalau sing mragatang gaé itu gitu. Akhirnya ada satu kasus di Badung niki. Kramané ajak satak 50, ajak satak kerauhan. Né 50 sadar, makelo-kelo kenyel né 50 ngurusang né satak milu kerauhan. Nggih, sapunika Pak Jana. Nggih, silakan yang lain.